жаңа үзіліс кезінде біреулерін байқамай вазаны сындырып көпсіндер. Үйге кіреміз, картаны суретке түсіріп аламыз да, шығып кетеміз. Анашу. Анашу. Е, соның сөйлесі бар. Біз, короче, қызыл кнопка, қызыл кнопка, тез-тез, бірден кел. Сәл қалып кетті. Пожалуйста, ашындаш. Картаның екінші бөлігін тапқан сияқты. Қайдан, қайдан, қайдан. Бір пиала шай әкеш. Қара немесе көк шай? Қара немесе көк шай? Қара шай. Гранолада ма, пакет сегін? Кофе әкелесеңіз.